yah so long, man. Some man dem come yah so, yuh know, man. Man shoulda just go strip club again, yuh know, man. Hi, babe. Push mi so far. The fuck were you? Yes, weh yuh a talk bout weh mi? Yuh nuh know seh a work mi did deh? Oh, you was at work. Yuh know dat. Mi deh a work. You was at work. Mi deh a work. Yuh know seh mi work at night time. Doing what? You, since when? Yes, yuh know seh mi haffi do di overtime fi pay bills inna yuh house. Look pon di time. Look pon di time. Time fah, babes. Yuh know seh a work mi deh, man. Mi nuh know yuh a go long so far. Baby, you know I love you. Babe, mi love yuh too, babes. Mi nuh know yuh a go long like mi nuh deh a work. So tell me, where the fuck? Weh yuh do di knife? Where the fuck you was at? Babe. You was at no motherfucking work. Don't tell me that shit. Yuh a scare mi wid di knife. Where yuh deh? Babes, put down knife now. Babe. Baby, come on. Babe, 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 babe. Hold on, babe. Hold on now. No. Just tell me where you was at. Hold on now, yuh can't put di knife down deh so. Come seh cut out mi something, babe. Why? Babes, yuh nuh believe. Alright, babes, babes, hold on, babes. Listen, listen, listen. I won't get mad. Somewhere you, babes, hold on. Alright, yuh nuh believe mi. Mek mi call mi friend. Oh, really? Mek mi call mi friend. That's all the fuck y'all do. Call, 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 friend, friend, friend. You a batty man? Friend, no, but mi and mi friend did, yuh know seh mi and mi friend work at di same workplace. I know, alright. Mek mi call mi friend now. You gonna call your friend? Mek mi call mi friend. Call your friend. Go ahead. That's seh mi did that. Call your fish ass friend, nigga. I wanna own a fish anyway. Watch this. Yo, bredda, please answer yuh phone, bredda. Bredda, please answer yuh phone. Yo, bredda. Dawg, mi a talk bout dat. What gyal yuh a talk bout, bredda? Dawg. You fucking niggas. You know some bumboclaat. Rest in peace, bitch.